Today, I'm going to show you 12 Thai phrases that Thai people use all the time with their friends. These are casual, natural, and very common in real-life conversations. If you want to sound more like a native speaker, this will really help. Let's get started. ให้ช่วยไหมให้ช่วยไหมให้ช่วยไหม You use it when you want to offer help when you see someone busy doing something and they seem to be struggling. The word ให้ means to give, but in this context, it means something like let me. ช่วย means to help, and ไหม function as a question marker. This phrase can be used with anyone. It is similar to can I help you? Do you need a hand? Or simply need a hand in English. ทำไรอยู่อ่ะให้ช่วยไหมทำไรอยู่อ่ะให้ช่วยไหมไม่เป็นไรใกล้เสร็จแล้วกำลังจัดของนิดหน่อยไม่เป็นไรใกล้เสร็จแล้วกำลังจัดของนิดหน่อยให้ช่วยไหมล้อเล่นปะเนี่ยล้อเล่นปะเนี่ยล้อเล่นปะเนี่ยล้อเล่น means to joke but is a casual particle that invites engagement and near adds emphasis to what you just heard or saw. You say this when you don't believe something or you're not sure if it's true. Sometimes it's also used jokingly with friends. It is similar to you gotta be kidding me or are you joking in English. เดือนหน้าจะแต่งงานแล้วนะเดือนหน้าจะแต่งงานแล้วนะล้อเล่นปะเนี่ยล้อเล่นปะเนี่ยจริงๆจริงๆล้อเล่นปะเนี่ยอย่าเวอร์อย่าเวอร์อย่าเวอร์อย่า means don't and เวอร์ come from the English word over. This phrase is commonly used among close friends to tell someone not to overreact or exaggerate. It is similar to don't overreact or don't be so dramatic in English. งานแค่นี้แป๊บเดียวก็เสร็จงานแค่นี้แป๊บเดียวก็เสร็จอย่าเวอร์งานเก่ายังค้างอยู่เต็มเลยอย่าเวอร์งานเก่ายังค้างอยู่เต็มเลยอย่าเวอร์อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะอย่า means don't and เยอะ means too much. This slang is used to complain or call someone out when they are being too much, like acting demanding, or making things unnecessarily complicated. Compared to your work, this one usually carries a strong sense of annoyance or dissatisfaction, depending on the tone. It is similar to turn it down a notch, that's too much, or don't be so extra in English. อย่าเยอะเก็บอาการหน่อยเก็บอาการหน่อยเก็บอาการหน่อยเก็บ means to keep อาการ means expression or symptom and หน่อย means a little. It's commonly used to tell someone you close to hide their feelings or control their emotions, so they don't show it through their face, body language, or words. It can be used in both positive and negative situations, like not showing too much excitement, hiding anger, or acting normal when you are shy or nervous around someone you like. This is a common slang phrase in everyday life. It is similar to keep your emotions in check, keep it low key, keep you cool, act normal in English. อย่ายิ้มเก็บอาการหน่อยอย่ายิ้ม
เก็บอาการหน่อยเก็บอาการหน่อยจะเอาหรือไม่เอาจะเอาหรือไม่เอาจะเอาหรือไม่เอาจะ means will เอา means take หรือ means or and might means not. This phrase usually used to ask whether someone will accept an offer or not. It often feels like a final offer that can be negotiated, and it can carry a tone of I don't really care anymore. It is similar to take it or leave it in English. หิวน้ำมีเป๊ปซี่ไหมอยากกินอะไรหวานๆหิวน้ำมีเป๊ปซี่ไหมอยากกินอะไรหวานๆมีแต่น้ำเปล่าจะเอาหรือไม่เอามีแต่น้ำเปล่าจะเอาหรือไม่เอาจะเอาหรือไม่เอาอาจจะยังนะอาจจะยังนะอาจจะยังนะอาจจะ means maybe and ยังนะ means still. This slang expression is often used as a soft, playful way to say no. People sometimes state the sound like อาจจะยังนะ to make it feel less serious or less direct. It can also sound like you are not completely sure. It is similar to maybe not right now, probably not, or not just yet in English. อาจจะยังนะขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยขยับ means move ไป means go and again หน่อย means a little. This phrase is similar to scoot over in English. If you want to make it more polite when speaking to someone you don't know, you can add ได้ไหมได้ไหมได้ไหม at the end and use the polite particles like ครับ or ค่ะขยับไปหน่อยได้ไหมครับขยับไปหน่อยได้ไหมครับขยับไปหน่อยได้ไหมครับขยับไปหน่อยได้ไหมคะขยับไปหน่อยได้ไหมคะขยับไปหน่อยได้ไหมคะขยับไปหน่อยจะไปรู้ได้ไงจะไปรู้ได้ไงจะไปรู้ได้ไง In Thai this expresses I have no way of knowing or how would I know. It's often used in a slightly sarcastic way when someone asks a question you clearly don't have the answer to. It is similar to how am I supposed to know or how would I know in English. พรุ่งนี้หวยออกอะไรอ่ะพรุ่งนี้หวยออกอะไรพรุ่งนี้หวยออกอะไรจะไปรู้ได้ไงจะไปรู้ได้ไงจะไปรู้ได้ไงพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยพูด means speak and ไปเรื่อย means continuously without direction. This phrase means talking aimlessly without substance or just saying things casually without a clear point. It can also be used when someone is making excuses or talking just to fill space. It is similar to talk aimlessly, just rambling, or yucking in English. It can be used in two contexts. First, to comfort someone. อย่าไปฟังมันมาก มันก็พูดไปเรื่อยอย่างนั้นแหละ อย่าคิดมาก อย่าไปฟังมันมาก มันก็พูดไปเรื่อยอย่างนั้นแหละ อย่าคิดมาก Second, to tell a friend to stop rambling when it's annoying. ถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะ จะซื้อรองเท้า365คู่ ปีหนึ่งจะได้ใส่ไม่ซ้ำกัน ถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะ จะซื้อรองเท้า365คู่ ปีหนึ่งจะได้ใส่ไม่ซ้ำกัน
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยว่ามาว่ามาว่ามาว่า means to say and ma means come. It's commonly used to encourage or allow someone to say what they want without hesitation. It's often used when you want to hear their opinion or when they seem hesitant. It's commonly used with close friends since it's informal. It is similar to go ahead, I'm listening, I'm all ears, lay it on me, or shoot in English. ช่วยอะไรหน่อยดีช่วยอะไรหน่อยดีว่ามาว่ามาว่ามาจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวให้หน่อยนะลืมเอาตังค์มาจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวให้หน่อยนะลืมเอาตังค์มาอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอว่ามา and finally the last phrase for this video อะไรอะไรก็กูอะไรอะไรก็กูอะไรอะไรก็กู This phrase is often used as complaint or something you say to yourself. อะไร means what ก็ as emphasis and กู is an informal pronoun meaning I or me. However, กู is very informal and should only be used with close friends because it can sound rude in other situations. Most people use school here because it fits to the tone best. This is what you say when you feel like you're always the one being asked to do things or take the blame. It is similar to everything is about me or why this is always me in English. เสาร์นี้ตัดหญ้าหน้าบ้านหน่อยนะเสาร์นี้ตัดหญ้าหน้าบ้านหน่อยนะอะไรอะไรก็กูจ้างไหมอะไรอะไรก็กูจ้างไหมมันเปลืองอย่าบ่นมันเปลืองอย่าบ่นอะไรอะไรก็กู and that's how Thai people usually talk in everyday life. Try using these phrases in real conversations and you will sound much more natural right away. If you enjoyed this video, don't forget to like and share it with your friends. I will see you in the next video. แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีนะครับ